פיין. גיימיר אנהייבן רות. רות איז א absolutely magnificent ספר. ווען מען קומט פון אסתר, יא מען קען דאך compare ן רות און אסתר, צוויי ספרים וואס הייסן על שם צוויי פרויען, יא בעצם קען זיי אנקוקן צוויי, עס איז זייער אינטערסאנט צו compare ן די צוויי ספרים, פאר אפאר סיבות, ווייל ס'איז מורא'דיג, זיי זענען מורא'דיג אנדערש, אבער די עיקר נקודה איז אז אסתר איז א national מעשה, ס'איז א מעשה וואס involve ט כלל ישראל, די גאנצע fate פון כלל ישראל, מ'גייט זיך מיט הרג'ענען אלע אידן נישט, און אסתר, אסתר דרייט אן, אסתר פירט א function און זי ראט, ס'איז א מורא'דיגע ברייטע גרויסע ריזיגע מעשה מיט גרויסע repercussions, יעדע ווארט קען אדער הרג'נען א מיליאן מענטשן אדער ראטעווען א מיליאן מענטשן. רות איז ממש די opposite, רות איז א מעשה וואס קיינער ווייסט דערפון נישט איז געשען. ס'איז א קליינע nuclear family, א קליינע פיצי פיצי family, וואס מאכט זיך מיט זייערע זאכן, ס'איז אויף א מורא'דיגע personal level, ס'איז זייער א קליינע מעשה, און דווקא וועגן דעם האט עס א מורא'דיגע חן. ס'איז א מעשה וועגן א משפחה, די journey פון א משפחה, און די ספר ברענגט מורא'דיג to life די dominant figures אין די מעשה, right? So אויב אונז גיימער אדורכגיין די מעשה בעצם די מיט די focal point וועט זיין אויף דריי מענטשן, נעמי, רות, און שפעטער וועט מען זען בועז, און נאכדעם איז דא אפאר זייטיגע figures, און אבער יעדער איינער קומט ארויס מיט מיט א מורא'דיגע רייכקייט, און און אזוי ווי אונז האבן נעכטן געזאגט אז רות איז בעצם פיר scenes, יא, ווען די סצענע וועט זיך עפענען וועט מען זען, so גראדע די ערשטע פאר פסוקים פאר די ערשטע סצענע עפענט זיך זאגט דיך די narrator ביי די play זאגט אייביג לאנגע יארן צוריק דארט איז געווען אזוי און אזוי, right? So דאס איז די ערשטע פאר פסוקים, די ערשטע פאר פסוקים איז פאר די גאנצע מעשה הייבט זיך אן, געבט מען דיך אביסל background פון וואס מען רעדט בכלל. So ווען דאס איז די ערשטע פאר פסוקים, און די לעצטע פאר פסוקים איז א postscript אויך, יא, ס'איז אסאך מאל אזוי. די מעשה אליין, נישט יעדע ווארט וואס שטייט אין מגילה איז part פון די מעשה. די מעשה אליין געשעט, איז דא א געוויסע background אז דאס איז פארדעם, ס'איז דא א געוויסע postscript וואס גייט זיין נאכדעם, דאס איז למשל שפעטער גייט מען אויסגעפינען אז דוד המלך גייט ארויסקומען, דאס איז נישט קיין חלק פון די מעשה, דאס איז א יחוס וואס איז מייחס דוד המלך צו די צו די מענטשן, צו די important figures אין די מעשה, אבער נישט דאס, ס'איז נישט part פון די מעשה. So. אבער דווקא וועגן די scenes וואס מען paint, ווייסט כאילו דאס נעמען יעדע scene פאר זיך, קען מען ממש אריינגיין און ווערן כאילו, אזוי ווי איך האב געזאגט נעכטן, ס'איז בעיקר dialogue, בעיקר conversations, כמעט די גאנצע מעשה, אויך א אינטערעסאנטע זאך, יעדע פסוק אין ספר רות הייבט זיך אן מיט א ו', דאס מיינט א ו' החיבור, ס'מיינט אז יעדע זאך, אין די איז דא אכט פסוקים וואס נישט, חזל דרש'נען פארוואס אכט, אבער על כל פנים אפילו די אכט פסוקים וואס נישט, זענען אלע אינמיטן א conversation, so ס'איז בעצם נישט קיין ראיה. Basically גאנץ ספר איז ו ו ו ו ו ו, יעדע זאך ציט צו די נעקסטע event, און כ'וויל פשוט זאגן אז איך האב גענוצט so די מקראות גדולות פארשטייט זיך, און רבי איסר זלמן מעלצער האט געהאט א זון וואס האט געלערנט ביי זיין טאטע אין ישיבה אויכעט, ער האט געהייסן ר' פייוול מעלצער, און ער האט געשריבן א פירוש אויף ספר רות, און איך האב געהאט פון אים א געוואלדיגע תועלת, האט א מורא'דיגע בליק אויף די זאך, און אסאך פון די זאכן וואס איך גיי נאכזאגן קומט פון אים. איז ויהי בימי שפוט השופטים. So דאס איז כאילו וואס איך האב געזאגט אז דאס איז פאר מ'הייבט אן די מעשה, ווען געשעט די מעשה? So די מעשה געשעט ויהי בימי שפוט השופטים, אין די צייטן פון די שופטים. יעצט ווען איז די צייטן פון די שופטים? די אידן, משה רבינו איז געווען אין די מדבר פערציג יאר מיט די אידן, מען איז אריין אין ארץ ישראל, יהושע האט אריינגענומען די אידן אין ארץ ישראל. פון נאך יהושע איז אוועק ביז די תקופה פון שמואל הנביא, הייסט די תקופת השופטים. בעצם שמואל איז אויך א שופט. So דאס איז א תקופה פון 320 דרייסיג פערציג יאר בערך, און דאס איז פון נאך יהושע ביז די וועג מאכט די חשבון simple, ווייל ס'שטייט ביי די בית ראשון שטייט אז ס'איז געווען 480 יאר נאך יציאת מצרים האט מען אוועק געשטעלט די בית המקדש, בית המקדש, שלמה המלך אוועק געשטעלט די בית המקדש, איז דוד געווען קעניג פערציג יאר, עלי איז געווען פערציג יאר, און די אידן זענען געווען פערציג יאר אין מדבר, און יהושע איז געווען דארט אויכעט בערך אזויפיל יאר, איז נעמסט אראפ די 180 whatever יאר, קיצור וואס דו בלייבסט מיט איז בערך 320 יאר וועט עס אויסקומען, 323. דאס איז געווען תקופת השופטים. יעצט, אונז האבן נאכנישט געלערנט שופטים, אונז האבן אנגעהויבן פון שמואל. און איך מיין גראדע די מגילה serve ט אלס א געוואלדיגע דוגמא פאר א גרויסע כלל וואס איז דא אין תנך. אויב מען לערנט ספר שופטים באקומט מען א picture פון כלל ישראל אלס חוץ פון chaotic anarchy בעצם איז די ווארט, anarchy, ויהי בימים הרבים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, דאס איז בעצם די feeling, אויב איינער דארף describe ן ספר שופטים, תקופת השופטים, די 300 יאר period אין איין פסוק וואלט דאס געווען די פסוק, און דאס איז די פסוק וואס ספר שופטים ענדיגט זיך מיט, און דער פסוק חזר'ט זיך איבער אפאר מאל אין ספר שופטים, ויהי בימים הרבים ההם אין מלך בישראל איש הישר בעיניו יעשה, יעדער טוט וואס ער וויל, כאאס. so אויב מיכו, עפעס א מענטש, וויל זיך מאכן א כהן ביי אים אינדערהיים און האבן א פסל און האבן א אפוד און טון וואס ער וויל, קען ער עס טון. אויב פילגש בגבעה וויל איינער אנהייבן א civil war פאר גארנישט פאר נישט און הרג'נען טויזענט אידן, קען ער יענץ טון. ס'איז כאאס. ס'איז complete כאאס. ס'איז נישט נאר כאאס, כלל ישראל איז עובד עבודה זרה לרוב. די אין ספר שופטים פרק ב' איז דא א איז די די ספר אליין רעדט דארט אביסל, און ער געבט דיך אביסל א פערספעקטיוו ווי אזוי ס'זעט אויס תקופת השופטים. זאגט ער אזוי, ויעשו, מען רעדט דארט נאך יהושע איז אוועק, און ויעשו בני ישראל את הרע בעיני השם. ויעבדו את הבעלים, זיי האבן געדינט די בעל, זיי עבודה זרות. ויעזבו את ה' אלהי אבותם המוציא אותם מארץ מצרים, זיי האבן אפגעלאזט די אייבערשטער וילכו אחרי אלהים אחרים, מאלהי העמים אשר סביבותיהם, וישתחוו להם, זיי האבן זיך געבוקט צו זיי, ויכעסו את ה', זיי האבן אויפגערעגט די אייבערשטער, ויעזבו את ה', זיי האבן אפגעלאזט די אייבערשטער, ויעבדו לבעל ועשתרות, צום צווייטן מאל, ויחר אף ה' בהם, די אייבערשטער בישראל, די אייבערשטער האט זיך געבייזערט אויף כלל ישראל, ויתנם ביד שושים, און האט זיי איבערגעגעבן פאר די גוים, די שכנים, די שכנים, און וואס די שכנים האבן געטון מיט זיי, וישוסו אותם, זיי האבן זיי בא'גנב'עט, האבן זיי זיי גערודפ'ט, וימכרם ביד אויביהם, און זייערע שונאים מסביב, ולא יכלו עוד לעמוד לפני אויביהם, זיי האבן נישט געהאט קיין שום כח צו שטיין פאר זייערע שונאים. בכל אשר יצאה יד השם אותם בם לרעה, בקיצור, די אייבערשטער'ס יד איז געווען פאר זיי לרעה. אזוי ווי מ'ליינט די וואך אין די תורה כאשר דיבר השם וכאשר נשבע השם להם ויצר להם מאוד און ס'איז געווען ס'איז געווען זייער שלעכט און אויב ס'איז געווען שלעכט ויקם השם שופטים ויושיעם די אייבערשטער געשיקט שופטים זיי האבן זיי ארויסגעהאלפן מיד שסיים וגם אל שופטיהם לא שמעו זיי האבן נישט אויסגעהערט די שופטים כי זנו אחרי אלהים אחרים וישתחוו להם זיי האבן געדינט עבודה זרה סרו מהם מן הדרך אשר הלכו אבותם לשמוע מצוות השם לא עשו כן זיי האבן נישט אזוי געטון. וכי הקים השם להם שופטים, והיה השם להם השופט, והושיעם מיד אויביהם, אבער די אייבערשטער האט געשיקט א שופט, זענען זיי, והושיעם מיד השם, כל ימי השופט איז האבן זיי געהאט סייעתא דשמיא, כי ינחם השם מנאקתם על פני לחציהם ודוחקיהם, היות זיי האבן געדאווענט זיי האבן געוויינט, איז וועגן דעם האבן זיי תשובה געטון, און ווען דער שופט איז געשטארבן האבן זיי נאכאמאל געזינדיגט. דאס איז די cycle פון תקופת השופטים, 300 יאר. אויב איינער ליינט תקופת השופטים, ספר שופטים, גייט ער ארויסקומען מיט א picture, כלל ישראל פאר 300 יאר זענען געווען עובדי עבודה זרה, שלעכטע מענטשן וואס האבן געליטן פון די גוים, ער קומט ארויס מיט א מורא'דיגע מיט א מורא'דיגע שלעכטע טעם און פערספעקטיוו אויף כלל ישראל אין די תקופה. למעשה אויב מען לערנט גענוג נביא ווייסט מען אז די נביא רעדט אזוי, אבער אסאך מאל קענסטו אראפנעמען א גרויסע חלק דערפון. meaning אסאך, ס'קומט פון א געוויסע פערספעקטיוו פון אראפלייגן זייער א שלעכטע picture. ס'איז דא א גוטע דוגמא פון דעם וואלט געווען ביי יהושע און עכן, עכן איז געווען איין מענטש וואס האט, איז געווען א חרם ווען מ'האט איינגענומען יריחו אז מ'טאר נישט נעמען פון די שטאט, טאר גארנישט נעמען, און מ'איז געגאנגען fight ן ביי די נעקסטע שטאט איז געפאלן אידן, יהושע האט געוואלט וויסן פארוואס פאלן אידן, האט ער באקומען א נבואה פון די אייבערשטער אז א געפערליכע בייזע נבואה אז כלל ישראל האט מורד געווען אין די חרם, און ממש א ביטערע, מ'קען מיינען, מ'קען מיינען האלב כלל ישראל האט דא גענומען גניבה. סך הכל וואס איז געשען איז אז איין מענטש האט גענומען א fur coat. דאס איז געווען די גאנצע מעשה. און וועגן דעם, נו ס'איז דא אזא הנהגה אז די נבואה לייגט עס אראפ מורא'דיג שארף. איך מיין ווי דאס comes to life איז אין ספר רות. ווייל רות איז בימי שפוט השופטים. ס'איז אין די שרעקליכע תקופה. למעשה, מען קוקט אריין, ספר רות געבט דיך א window. ספר רות איז נישט קיין מורא'דיגע דראמאטישע מעשה, ער געבט דיך א window אין simple life. ס'איז נישט אזוי ווי, אזוי ווי איך האב געזאגט, אזוי ווי אסתר. אסתר איז א דראמאטישע מעשה. ס'איז א דראמאטישע מעשה נישט נאר ווייל ס'געשעט אויף א national scale, ס'איז א דראמאטישע מעשה ווייל די, ווייל די occurrences זענען מורא'דיג דראמאטיש. און וועגן דעם קען עס ברענגען שטארקע תשובה טון און שטארקע, אסאך שטארקע feelings. רות איז plain mundane life. ס'עפנט דיך א window, קוק אריין, ממש דא האסטו day to day life אין בית לחם, א קליינע שטעטעלע אין ארץ יהודה, ווי אזוי אידן פירן זיך אויף אין תקופת השופטים. און עס איז די most beautiful שטעטעלע וואס דו קענסט imagine ען, ממש אזוי שיין, די אידן היטן די תורה, זענען מדקדק בהלכה, זיי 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 טוען חסד, מורא'דיג צניעות, ענווה, יעדע גוטע מידה וואס דו קענסט טראכטן פון א society וואס זענען עובדי השם באמת, זיי רופן זיך איינעם דעם צווייטן, גריסן זיך בשם השם בשם המפורש, ממש, דו רעדסט פון א society, נישטא קיין עבודה זרה, נישטא קיין קנאה, נישטא קיין שנאה, נישטא גארנישט, און דאס געבט דיך אביסל א דאס, כאילו, אוודאי overall תקופת השופטים איז געווען א געוויסע anarchy, נישט דא וואס צו רעדן, אבער ס'מיינט נישט אז כלל ישראל איז געווען גוים פאר 300 יאר. so די נביא געבט דיך געוויסע, whenever די ספר שופטים געבט דיך געוויסע מעשות, דארפסטו נעמען א געוויסע פערספעקטיוו. יא אוודאי כלל ישראל אין א general rule נישט געגאנגען אין קיין שום positive direction, אבער מצד שני אין די אין די אין די שטעטעלע level זענען זאכן געווען זייער שיין. וואס? גערעכט, אבער דאס איז exactly די point, אז תקופת השופטים איז נישט איין גרויסע שרעקליכע שלעכטע צייט, ס'איז נישט, ס'איז געווען beautiful beautiful זאכן, און דאס איז דווקא מתגלה נישט אויף א national level, אויף די personal level. און דארט גייען מיר אונז אריין בימי שפוט השופטים, וועלכע אין די צייט וועלכע שופטים, ווי אין די 300 יאר דאס איז געשען, איז אביסל שווער צו וויסן. די די סיבה פארוואס חזל, חזל האבן אפאר דעות אין דעם, basically אין אנהייב אינדערמיטן און צום סוף, און די די וועג עס אפשר אויסצוגעפינען איז צוריקצוועגס. אויב דו גייסט פון דוד, ישי, עובד, בועז, גיי צוריקצוועגס וועסטו קענען אויספיגערן בערך ווען ס'איז געווען, און עטוואס, meaning again, ס'איז אביסל א שווערע זאך אויסצוגעפינען, ויהי בימי שפוט השופטים ויהי רעב בארץ, ס'איז געווען א רעב, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. איז געגאנגען א מענטש פון ארץ יהודה, לגור בשדה מואב, הוא ואשתו ושני בניו. יעצט again, אה, לאמיר צוריק גיין אביסל. אויב טאקע איז די נקודה אז ס'איז געשריבן געווארן סתם פון א מעשה מען follow ט א קליינע משפחה אין זייער journey, איז בעצם פארוואס די מעשה געשריבן געווארן? דאס איז א גרויסע שאלה. וואסערע function serve ט עס? meaning, מגילת אסתר איז א מעשה וואס איז געשען צו כלל ישראל. און ס'איז אויך דא א יום טוב. אין סוף פון די מגילה שטייט פארוואס מ'האט עס געשריבן. מ'האט מאריך געווען איין שעה. יעדע יעדע זאך דארף האבן א סיבה פארוואס מען שרייבט עס. קינות, נישט קיין שאלה פארוואס מען האט געשריבן ספר קינות, איכה. יא, ווייל מען וויינט, מען וויינט צוזאמען, מען וויינט, שרייבט מען עס אראפ. יעדע ספר האט א function. יא, קהלת איז געשריבן געווארן ווייל א גרויסער חכם האט געשריבן זיין, ס'איז א מוסר ספר, אדער דווקא נישט א מוסר ספר, מ'וועט שוין די די שיעורים אויף קהלת וועט מען זען, קהלת איז א anti מוסר ספר בעצם. אבער משלי איז א מוסר ספר און קהלת איז anti מוסר. אבער אבער א ספר, יעדע ספר האט א function, וואס איז די function פון ספר רות? איז די מדרש איז געבאדערט, די מדרש פרעגט די שאלה, און די מדרש זאגט אז רות אין בה לא טומאה ולא טהרה לא איסור ולא היתר, ס'האט בעצם נישט קיין שום מצוה, נישט קיין שום עבירה, נישט קיין שום טומאה און טהרה, מפני מה נכתבה? וואס איז געשריבן געווארן? אלא ללמדך גמול לגומלי חסדים. פשוט ס'געט דיך, ס'ווייזט דיך אז די אייבערשטער טוט צוריק חסד צו די וואס טוט חסד. און אזוי ווי די רות, וועגן דעם ס'איז אויך איינע פון די טעמים, כ'האב נעכטן געזאגט אז ס'דא דרייצן טעמים פארוואס מ'ליינט רות, און פארשטייט זיך פארוואס מ'ליינט רות שבועות, איז פארשטייט זיך אז די טעמים זענען אביסל, דאס אז מ'ליינט וועגן דוד המלך איז זייער, ס'איז נישט קיין מסתבר'דיגע טעם, ס'איז אויך זייער א שפעטע טעם, די טעם איז א לעצטנסדיגע, ס'ווערט נישט געברענגט אין די ראשונים די טעם, איז די די סיבה פארוואס, איינע פון די סיבות וואס מ'זאגט לייען ספר רות, ווייל די תורה איז דאך תחילתו חסד וסופו חסד, און רות איז א שטיק חסד, און ס'איז א אמת'ע טעם, meaning, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין wrong טעמים, ס'איז נאר דא אמת'ע reasons פארוואס מ'ליינט רות, whatever reason you gonna say איז אמת. אבער ס'איז טאקע אזוי, meaning ס'פאסט מורא'דיג שטארק מיט זען יעדע פיגור פון די גרויסע figures אין די מגילה, meaning בועז, רות און נעמי זענען א שטיק חסד. ממש יעדער איינער טוט חסד איינער פארן צווייטן. און ס'איז א מורא'דיגע, בקיצור, לאמיר זען. איז די מענטשן, וילך איש מבית לחם יהודה, א מענטש איז געגאנגען פון בית לחם יהודה לגור בשדה מואב צו וואוינען אין מואב, הוא ואשתו ושני בניו, וועגן ס'איז געווען א רעב. ושמו יעצט, ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי. ושם שני בניו מחלון וכליון, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבא שדה מואב ויהי שם. וימת אלימלך איש נעמי ותשאר היא ושני בניה. יעצט. זענען געגאנגען וואוינען אין שדה מואב. פשטות, ס'איז זייער שווער צו זאגן אז אלימלך האט געטון א עבירה מיט דעם וואס ער איז געגאנגען צו מואב, ווייל אברהם, יצחק און יעקב, אלע דריי פון זיי, זענען געגאנגען קיין מצרים וועגן ס'איז געווען א רעב. יצחק האט די אייבערשטער אפגעשטעלט ביים טיר. אבער זענען אלע געגאנגען צו מצרים וועגן א רעב. אלע דריי פון זיי. so דאס איז נישט קיין עבירה. אפילו די רמב"ן זאגט ס'איז א עבירה, איך ווייס. אבער דו ביסט גערעכט. דו ווייסט וואס? ביסט גערעכט. ביסט גערעכט. מכל מקום, עס איז זייער שווער צו זאגן אז איינער געשטארבן וועגן ער געגאנגען. וואס דארף ער טון? וואס וויל ער טון? ער זאל בלייבן אין ארץ ישראל שטארבן אין ארץ ישראל? ס'איז זייער שווער צו זאגן אז דאס איז א אז דאס איז א עבירה. אויב אזוי פארוואס איז ער געשטארבן? איך ווייס נישט. איך ווייס טאקע נישט. איך ווייס נישט פארוואס ער איז געשטארבן. ער איז געשטארבן. פארוואס? איך ווייס נישט פארוואס, וואס איז די פראבלעם? חוץ אויב דו גייסט זאגן אז אלימלך איז טאקע געווען א שופט אדער א גרויסע powerful מענטש, און מיט דעם וואס ער איז געגאנגען האט ער abandoned די מענטשן, כאילו ער האט גענומען די ticket אויף די train, און יא, ער האט גענומען די ticket פון די train, און פיין. מיין שאלה איז אין דאס נעמען א ticket אויף די train יא איז אזא איז איך פארשטיי די emotion שבו. וואס? דער וואס קען זיך ראטעווען זיך ראטעווען וואס האט וואס האט איך ווייס נישט ס'איז א גוטע ס'איז א גוטע שאלה meaning אזוי logically פראבלעם איז אונז אונז טראכט מיר logically מ'טאר נישט טראכטן logically מ'דארף טראכטן emotionally emotionally איז עס זיכער א עוולה so so אויב איז ער טאקע א שופט, הער, אויב איז בועז אליין, על אף ער נישט אויף די list פון די שופטים, קענסטו מאכן whichever שופט דו ווילסט, נישט אלע ווייל אסאך פון זיי זענען פון אנדערע שבטים, וואס? איבצן, יא. איז די גמרא האט אפאר, אבער איבצן איז איינער פון זיי. ס'איז אבער אין פשט, איך ווייס נישט. יעצט, איין זאך וואס דו קענסט יא זען אין פשט, און די מדרש איז דאס מעורר, און ס'איז א beautiful reading פון די פשט, און הער, שטייט אזוי, וילך איש מבית לחם יהודה לגור בשדה מואב, ער איז געגאנגען וואוינען, פארוואס? ער איז געגאנגען וואוינען פשוט ווייל ס'איז דא א הונגער, די מינוט וואס ס'איז דא א הונגער קומט ער צוריק, right? די מינוט וואס ס'איז over קומט ער צוריק, וואס איז למעשה געשען? למעשה, אזוי ווי איך האב דיר געזאגט, דו קענסט אמאל זען די גרעסערע picture, פשוט ביים follow ען א קליינע family קענסטו זען מורא'דיג אסאך, און דאס איז פשוט א pattern, קוק די pattern, די pattern איז, זענען געגאנגען לגור בשדה מואב, skip א פסוק, אין די סוף פון די פסוק, ויבואו שדה מואב ויהיו שם. עס איז נתברר צוויי וואכן שפעטער, וישבו שם עשר שנים. דאס איז די process, די process איז מען גייט וואוינען א מינוט, מען איז דארט, מען איז דארט צען יאר, מען מאכט חתונה די קינדער און מען בלייבט דארט. מען שטארבט דארט. דאס איז בעצם די די דאס איז די cycle. יא, דאס איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע דאס. יעצט, ושם האיש אלימלך, ושם אשתו נעמי, ושם שני בניו מחלון וכליון, די מגילה האט זייער ליב נעמען, אויב דו האסט נאכנישט געכאפט. און דאס גייט זיין פשוט דאס א הקדמה, ווייל ווייל דאס אז זיין נאמען איז יעצט אזוי, גייט דאס אייביג בלייבן זיין נאמען? ס'איז א גוטע שאלה. meaning, וואס גייט ווערן מיט די נאמען? ער וויל דאך בעצם נעמען א געוויסע דראמא, די פראבלעם איז, ס'איז אזוי subtle אז מ'גייט נישט מיט מיט דעם ווייל מ'כאפט עס נישט. אבער ער וויל דיך זאגן דא אז דו זאלסט אנהייבן טראכטן, דער שם, איז דער שם here to stay? איז דער שם אין danger? דער נאמען, דער legacy, דער שם, דאס מ'האט גערעדט נעכטן, און גיימיר צוריק קומען צו דעם. יעצט, נעמי גייט זאגן תורה אויף איר אייגענע נאמען, מחלון און כליון, ס'איז זייער tempting צו זאגן אז דאס איז fake ע נעמען. פשוט ווייל מחלון מיינט קראנקע, כליון מיינט שטארבן, כליה. און דאס איז בעצם וואס געשעט מיט זיי, יא, זיי ביידע ווערן נעלם. מצד שני איז נישט מוכרח אזוי צו זאגן, ס'איז דא א נאמען, איך האב א שוועגערין וואס הייסט מחלה, מחלה איז איינע פון די נעמען פון די בנות צלפחד, מחלון איז דאס basically די זעלבע נאמען, עס איז זיכער אז די מחלה פון די בנות צלפחד הייסט נישט מחלה אלס שם חולי, זי הייסט לכאורה מחלה אלס שם המחול מסתם, יא, המחול, כמחולת המחנאים, בקיצור. איז מחלת, יא ס'דא א נאמען מחלת, מחלה, מחלת, זענען נעמען, מחלי בן מישי, ס'איז אלע מיני נעמען, ס'איז אלץ קומט לכאורה פון די זעלבע, פון די זעלבע שורש. פיין, אפרתים מבית לחם יהודה, ויבואו שדה מואב ויהיו שם, וימת אלימלך איש נעמי. אלימלך דער מאן האט חתונה האט איז געשטארבן ותשאר היא איז זי געבליבן עלנד ושני בניה מיט אירע זין, וישאו להם נשים מואביות זיי האבן חתונה געהאט מיט מואביות. שם האחת ערפה ווידער, ושם השנית רות, וישבו שם כעשר שנים זענען געבליבן דארט צען יאר, און וימותו גם שניהם מחלון וכליון, זענען אויך ביידע געשטארבן ותשאר האשה עם שני ילדיה עם אישה, און זי איז געבליבן נעבעך נעמי, קוק נעמי איז אהער געקומען צען יאר צוריק מיט איר מאן, גרויסע חשובע איד, אלימלך, מסתם הויעך, ברייט, גרויסע מענטש, כ'ווייס נישט וואס, אזוי imagine איך אים, און איז ער זיכער הויך און ברייט פשוט, און מיט אירע צוויי חשובע זין, און גארנישט, זענען אלע געשטארבן, זיי האבן חתונה געהאט מיט מואביות, אונז דארף מען פארשטיין, מואב, אונז האבן נישט ליב מואב, מואב זענען נישט קיין גוטע שכנים, מען טאר נישט חתונה מיט א מואבי, מיט א מואבית איז נישט אזוי פשוט, יעצט, מען מעג חתונה האבן על פי הלכה מיט א מואבית, דו האפסט אזוי ווייל אונז זעמער אלע אייניקלעך פון דוד המלך, אבער. זעסט דאך, they gave דוד המלך a very hard time. אויב זאג איך אז אונז לייענען נישט שבועות וועגן דוד איז דווקא וועגן דעם. צו מגלה זיין אז מען מעג יא, זייער שיין. איך זאג נאר אבער אז. It wasn't so clear ווייל אונז האמער אזויפיל גמרות, אונז האמער אזויפיל גמרות ווי מען האט געצאפט דוד די בלוט, יא דוד האט געזאגט אז זיי רודפ'ן מיך אז זיי זאגן אז איך בין אסור לבוא בקהל, פשט איז אז עס איז נישט געווען אזוי פשוט, נישט סתם מענטש טשעפען די אקסן, די סנהדרין, ס'איז געווען ערנסטע, כ'ווייס, חזל זאגן עס בשם. ווען די מעשה איז געשען. ווען די מעשה איז געשען געווארן, יא, יא, איז נישט געווען פשוט. על כל פנים, מואב זענען נישט מענטשן וואס אונז האבן ליב, ס'איז זיכער נישט קיין רעבישע שידוך חתונה צו האבן מיט א מואבית, און אבער די חברה האבן חתונה געהאט מיט לכאורה גויטעס. יעצט, ערפה, לאמיר זען. וימותו גם שניהם, יעצט. דאס איז בעצם. אזוי ווי איך האב געזאגט, דאס איז אלעס, דאס איז נישט קיין מעשה, דאס איז אלץ facts, יא, אונז האבן נאך נישט געזען קיין מעשה, בעצם דא דא א bunch פון facts, דאס איז ווען די צענער וועט זיך עפענען וועט מען זען, און מען האט געגעבן אביסל background וועגן די משפחה, און די ערשטע scene איז דא, הייבט זיך אן דא. ותקם היא וכלותיה, און נעמי מיט אירע שנירן האבן זיך אויפגעשטעלט, ותשב בשדה מואב, און זיי גייען צוריק פון שדה מואב, כי שמעו בשדה מואב כי פקד ה' את עמו לתת להם לחם. אז זיי האבן געהערט אין שדה מואב אז די רעב איז איז שוין אריבער, און ס'איז דא ברויט, די אייבערשטער האט געגעבן ברויט, און מילא מען גייט צוריק, ותצא מן המקום אשר היתה שמה ושתי כלותיה עמה, זיי גייען ארויס פון מואב, און זי האט די צוויי שנירן מיט זיך, ותלכנה בדרך לשוב אל ארץ יהודה, און זענען אויף די road צוריק צו גיין צו ארץ יהודה. ותאמר נעמי, אויף די road, זי דרייט זיך ארום צו צוויי שנירן, און זי זאגט פאר זיי, הערטס מיך אויס, לשתי כלותיה לכנה. שובנה אשה לבית אמה, גייטס צוריק יעדער גייט צוריק צו צו ענקערע מאמעס הויז, יעש השם עמכם חסד כאשר עשיתם עם המתים ועמדי, ער האט עס געטון אזא געוואלדיגע חסד מיט מיך, מיט ענקערע מענער, ענק זענען גוטע מענער, ענק זענען ענק זענען גוטע ווייבער, ענק זענען גוטע שנירן, זענען געבליבן מיט נעמי, בעצם זיי וואלטן געקענט חתונה האבן, זיי וואלטן געקענט, מחלון און כליון זענען געשטארבן, זיי גייטס גייטס האבן חתונה, right, פארוואס זענען זיי נישט געגאנגען חתונה האבן? זיי האבן נישט געוואלט אפלאזן נעמי. און פשטות נישט נאר זיי האבן נישט געוואלט אפלאזן נעמי, זיי האבן נישט געוואלט אפלאזן זייערע מענער. זיי האבן נישט געוואלט, זיי האבן געוואלט מקים זיין השם, אזוי ווערט לכאורה נתברר שפעטער, זיי האבן נישט געוואלט אפלאזן זייערע מענער. so, יעשה, זי זאגט הער מיך אויס, נעמי. נעמי זאגט זיי, גייטס צוריק, ענק, you guys did above and beyond פון וואס איז געווען expected פון ענק, מיט מיך, מיט די טויטע בשעת זיי האבן געלעבט, אפשר אפילו די טויטע יעצט אויכעט, גייטס צוריק. יתן השם לכם, ומצאנו מנוחה אשה בית אישה, עטס זאלטס חתונה האבן נאכאמאל, איך פארגין ענק, נעבעך, זי איז נעבעך אזא צובראכענע צוקלאפטע פרוי, מיין לעבן איז over, עטס, ענק זענטס יונגע פרויען, גיי, ענק האבן א future, your future is ahead of you, גיי, טרעפטס גוטע מענער, גייטס אהיים צו ענקערע מאמע אינדערהיים, עטס וועטס טרעפן גוטע מענער, עטס אנהייבן לעבן פון נאכאמאל, עטס האבן מנוחה, נעבעך ענק האבן געהאט אזא שווערע תקופה, יעצט you guys deserve א good life, מנוחה, יתן השם לכם ומצאנו מנוחה אשה בית אישה, ותשק להן און זי האט זיי געקושט, ותשאנה קודם ותבכינה זיי האבן אלע אנגעהויבן צו וויינען. יא, so basically מען גייט אריין דא אויף די road, א שטילע road, פארנאכט, יא, ס'איז בערך א שעה פאר די שקיעה, די זון הייבט אן אונטערצוגיין, זיי גייען אלע אויף די road, מען זעט נאך מואב אפאר קילאמעטער פון behind זיי, זיי שטעלן זיך אפ און זענען אויף די road צו גיין צו ארץ יהודה, און נעמי זאגט זיי רבותי this doesn't make sense, עס מאכט נישט קיין sense, ענק זענען וואוילע מענטשן אבער I'm sorry ס'קומט נישט ס'האט נישט קיין, און זיי אלע וויינען בשעת זיי רעדן, זיי אלע קענען קוים רעדן, יא, זעסט דאך ותשאנה קודם ותבכינה זיי וויינען, זיי פשוט וויינען פון די גרויסע, זיי אלע share ן אזא miserable fate, זיי אלע share ן אזא miserable קאמען, ערשט די מאן איז געשטארבן, זענען געווען אין גלות, זיי האבן געמיינט זיי זאלן טרעפן גליקן דא. אין מואב, און זיי האבן דא געטראפן איין צרה נאכן צווייטן, יעדער איינער איז אפגעשטארבן, און נעמי בעצם איז א אויסגעמעקטע מענטש, מ'דארף דאס פארשטיין, אונז האבן גערעדט וועגן מחלון און כליון זענען אויסגעמעקטע מענטשן, נעמי, נעמי איז בעצם א, נעמי איז גארנישט, זי האט נישט קיין קינדער, זי האט נישט קיין מאן, זי האט נישט גארנישט, אבער נעמי זאגט, דווקא ווייל, יעצט דאס איז בעצם, וואס איז אזוי beautiful וועגן דעם מעמד, איז אז רות מיט ערפה זענען דא צו טון א חסד מיט נעמי, און נעמי בשעת מעשה איז sensitive צו די fact אז זי טוט עס אויף זייער חשבון, און זי וויל עס נישט נעמען. דאס איז בעצם ממש וואס מ'קען זאגן תחילתו חסד וסופו חסד. ס'איז אזוי beautiful, די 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 פשוט'ע plain ע relationship דא, אז זיי זענען מסכים אוועקצוגעבן זייער לעבן, דארפסט פארשטיין, זיי זענען מואביות, זיי גייען קומען קיין ארץ ישראל, ווער גייט חתונה מיט זיי? קיינער נישט. קיינער גייט זיי נישט אנקוקן. יעדער ווייסט עס. נעמי ווייסט עס בעסער פון יעדעם איינעם. וועגן דעם זאגט נעמי פאר זיי, בלייב דא, האב חתונה דא, ווייל מיט גוים, א מואבי האט חתונה מיט דיך. עס דארט קומען וואס עס טון. און זיי אלע וויינען. ותאמרנה לה, האבן זיי געזאגט, ניין, כי אתך נשוב לעמך. אונז קומען צוריק מיט דיך. דאס איז conversation number one. יא, so ס'איז דא דא איין back and forth, זי זאגט זיי גייטס צוריק, גייטס צוריק, ענק האבן מיך געטון אזויפיל גוטס, יעש השם עמכם חסד, כאשר עשיתם למתים עמדי, גייט צוריק, ותמצאנה מנוחה איש בית אישה, און זיי זאגן ניין, מ'גייט מיט, און געוויינט, געקושט, און מ'געבליבן, און מ'גייט ווייטער נאך אפאר steps, און נעמי זאגט ניין. ותאמר נעמי, שוב נא בנותי, גיי צוריק, למה תלכנה עמי, פארוואס זאלסטו גיין? יעצט אנהייב האט זי האט זי סתם געזאגט גיי צוריק, זי האט נישט מסביר געווען פארוואס. דא, סתם זאגן צוריק צו גיין האט נישט געהאלפן, איז דא זאגט זי plain, נוץ אביסל logic, טראכט אביסל. למה תלכנה עמי עוד, פארוואס זאלסטו יעצט גיין מיט מיך? העוד לי בנים במעי והיו לכם לאנשים? אויב ענק האבן יבום אויף ענקער קאפ, בעצם לכאורה דאס וואס זי זאגט, איז דערנאך. איך האב שוין נישט קיין קינדער, איך האב נישט קיין מאן, איך האב נישט קיין קינדער, איך האב נישט גארנישט, ס'איז נישט נוגע בכלל, מיט וועם גייסטו חתונה האבן? אויב דו ווילסט מיך ווייל דו גייסט, איך האב שוין נישט קיין קינדער. שובנה בנותי, לכנה גייטס צוריק, כי זקנתי מהיות לאיש. וויפיל מאל שטייט שובנה דא? איינער זאל ציילן. לשוב אל ארץ יהודה, שובנה אשה בית אמה. נשוב לעמך, שובנה בנותי, שובנה בנותי. האסט געטראפן? שובו יבמתך, שובי אחרי יבמתך. שובי א אכט. אונז דארף מיר גיין ביז פערצן יעצט. okay, so דערווייל האב איך געטראפן אפשר, פיין. על כל פנים. איז שובנה בנותי לכנה כי זקנתי מהיות לאיש, איך בין שוין צו אלט פאר דעם, איך גיי שוין נישט חתונה האבן, כי אמרתי יש לי תקוה, אפילו, לאמיר זאגן, דו ווייסט ווי, עס איז מורא'דיג, זי רעדט דא אויס זייער זייט אויך, זי זאגט אזוי, איך בין אלט, איך בין דערנאך, איך גיי ענק שוין גארנישט ברענגן, און ממילא אויב ענק האבן דא א כוונה אלס יבום אדער ענק ווילן דא עפעס טון, ס'איז נישט נוגע, ווייל אפילו, זי זאגט אזוי, כי אמרתי יש לי תקוה אפילו איך האב יא האפענונג, גם הייתי הלילה לאיש אפילו איך וועל היינט נאכט חתונה האבן, וגם ילדתי בנים לאמיר זאגן איך וועל האבן קינדער. best case scenario. הלא הן תעברנה? עד אשר יגדלו, דו גייסט ווארטן ביז זיי גייען עלטער ווערן, ביז זיי ווערן פערצן לאמיר זאגן, זאל קענען חתונה האבן? הלא הן תאגנה לבלתי היות לאיש, דו גייסט דיך צובינדן, יא, מלשון עגינה, דו גייסט דיך צובינדן, און און גיי נישט חתונה האבן, יעדער איינער האט נאר איין life, מען דארף דאס פארשטיין, יעדער לעבט נאר איינמאל, דו גייסט אוועק געבן דיין גאנצע לעבן צו ווארטן פאר דעם? ווי אלט איז רות? רות איז צוואנציג? זי איז שוין געווען חתונה געהאט צען יאר מסתם, ווי אלט איז זי? פינף און צוואנציג? כמעט דרייסיג? ס'איז די prime יארן פאר ווי לאנג לעבט א מענטש? זעכציג? כ'מיין, דארף איך פארשטיין. ס'איז נישט א מורא'דיגע, קיינער לעבט נישט ביז אכציג, דו גיבסט אוועק דיין גאנצע לעבן. אל בנותי, טו עס נישט, כי מר לי מאד מכם, גלייב מיר, איך בין א, איך בין, איך בין אסאך ביטערער ווי ענק. איך בין, איך בין א, כי יצא ביד השם, באגלייט מיך נישט. איך בין א צוקלאפטע, פארביטערטע, צובראכענע מענטש. ס'לוינט זיך בכלל נישט צו זיין ארום מיך, ס'איז איך, אונז דארף מען שוין דאווענען, יא? איין מינוט, ותשאנה קולה ותבכינה עוד, זיי האבן געוויינט נאכאמאל, ותשק ערפה לחמותה ורות דבקה בה. ערפה, וועגן דעם מסתם הייסט זי ערפה, האט פונה געווען א עורף צו איר שוויגער, זי האט זיך ארומגעדרייט, און איך מוז זאגן, איך האב גארנישט קעגן ערפה. ערפה האט געטון די logical זאך, זי האט געוואלט נאכגיין נעמי, מען דארף, איך מיין מען דארף clear ן אביסל ערפה'ס reputation. עס איז נישט, כ'מיין ס'איז נישט fair. ערפה האט נישט געטון גארנישט wrong. וואס איז זי שולדיג אז זי האט א שוועגערין ווי רות? פיין, דאס וועט מען אויפ pick ן מארגן.